And then bakɔ lɔ nyuɔr yɛn kɔ ni jɛ ba kul dɔ. Bɛ kul te gua ruac ŋa yɛ ma lat ni ma si. Thank you for them. Ca yɛ rep ni jɛ thäm rep ni jɛ. Jɛ yi cuŋ. Ni walɛ yɔɔk thiaŋ ni walɛ. Bä ben kä detail ti nyin ŋuan. Ti bä jɔt kolɛ kä cɛ kolɛ bä ben kä yɛ kɛ kɛ. The first in ben ŋa. Mëë kɔ lar yɛ mëë dan yɛ nuɔrɛ. Mëë dan cɛ kɔ la duɔr yɛ nuɔrɛ ti kɔn te kä Juba, te kä South Sudan, te kä Africa, te kä Europe, te kä America, te kä Australia, te kä Canada. Cɛ kɔ la lär mëë dan. Cɛ juɔ yɛn a mi a lär kɛ wa yɛn wu. Ɛmɛ gɔaa kɛ kɔn kä ɛmɛ go̱r preparation. Cu tha̱a̱ŋkun cuɔ̱ŋa in ɣöö ɛ message lɔrä. Cɛ jiök ŋän ram mi ci ruac kɛ ŋä. Ɛ ram mi liŋ li̱th mɛ gɔaa mɛ mosul mi di̱i̱t. Mi la wa duɔl kɔnɛ jɛ kä DC kä bä la wänä New York. Cɛ jiök nɛy di cikɛ ruac kɛ ŋä gua̱th ɛn da̱a̱r rɛw. Cɛ jiök ram mi lät kä kumɛr kɛ mɛ very important. Cɛ nyɔk ɛ jiök ni nɛ kä cɛ ruac kɛ ram mi lät kä yom very important. Cɛ jiök gua̱th da̱a̱r rɛw cɛ ruac kɛ kɛ. Cɛ kuën kɛ kä cik ruac ŋä kä ca ŋä kuën ti la yɛ. Bä kɛ nyɔk kuën wal ti a la ŋä kɛn kuɔ dɔŋ cikɛ rui̱ wi̱i̱dun kɔ nuɔrä la wi̱i̱ ruɔl a bɛ kui̱ wal a bɛ nyɔk yɛ. Bi mɛ ben wal te bɛ nyɔk yɛ, bi mɛ ben bɛ nyɔk ka bɛ nyɔk yɛ, bi mɛ ben bɛ nyɔk ka bɛ nyɔk yɛ nɔ kän thuɔ bɛ yɛ thuɔ bɛ kulɛ ca go̱rä walɛ. Cɛ rɛ kɛ ram la yur biey nä kɛ ti clean nä bɛ kɛ yur rɛy biey nä ti wath kanä bɛ biey clean bɛ kulɛ go̱rɛ biey ti wath kanä. Karɛ bɛy di nin. Ram mi la yor biey ni kɛ ti clean ni bɛ kɛ yuɔr rɛy biey ni ti wath kan ni. Mi kuëëk la wä nyɔk go̱o̱rä walɛ cɛ kɛ la ŋa̱l la nyɔk jek. Ɛn jɛn ta̱a̱n te kɔn. La bɛ kam information mi gɔaa mi very clean bia wä nyɔk yor rɛy information ti jiɛ. Cia bi käp yɛn. Ciɛ information mi gɔaa mi dee yɛ luäk. Cɛ jiö mi dan yɛn kumɛr kɛ mɛ cɛn cɛ nyin South Sudan cɛ kɛ lo̱, nyin kumɛ South Sudan cɛ kɛ lo̱. Bɛ tɛ ti ŋuan ti bi tuɔɔ cɛ jiö nɔ. Ba di thɔl cu sanction yɛ tuɔɔ. Mi sanction ben cɛ nyɔk jiö mi lar yɛ mɔn. Ku lar jɛ ka sanction nɔ ka kɛn lar. Nɛ jiö yɛ cɛ rɔ yɛ kumɛr kɛ mɛ kä cɛ ram mi gɔaa kä cɛ mɛ kui̱ nɛ ŋum ba lɛl ŋum ba lar kɛn kä South Sudan. Cɛ jiö diɔk kɛ ti bikɛ tuɔɔ. Mɛ ca bäkɛ nyɔk lar yɔk nɛ walɛ cɛ jiö kumɛ ya jiö raar. Kumɛ mɛ cɛ wä malä mi nan in go̱r kɛ Mɛrkɛ mɛ in go̱r ba lar ɛ try kɛ nɛ kɛnɛ Mɛrkɛ ba lar Mɛrkɛ mɛ cɛ go̱r bɛ guɔ̱ɔ̱r. Kɛl bɛ loc kɛ kumɛ mɛ wal. Mɛ nhɔk jɛ bɛ survive kumɛ mi nan in tekɛ wur yalɛ Kiir kɛnɛ Ja̱a̱ŋ, kɛ Nuɔrɛ kiɛn ti kɔn tekɛ kɛl ba bɛ kɛ dial Ja̱a̱ŋ. Kumɛ Ja̱a̱ŋ mɛ go̱r bɛ survive. Bɛ loc kɛ mal ɛ wal. Mɛ ca lar kɛ Gat Macar kɛl bɛ detainees bɛ kɛ loc. Bi kumɛ South Sudan bɛ survive kɛ 2 years kärɔ̱diɛn. Bi kumɛ South Sudan bɛ survive kɛ 2 years kärɔ̱diɛn. Cä lar yɛn ɔ. Cɛ jiök kä diɔ̱k yɛn. Mi wɛɛ lo̱o̱ nɔnɔ. Ɛn kumɛ South Sudan ba nyɔk lili di. Ba nyɔk känä. Ba go̱o̱r ram mi nhɔk kɛ Mɛrkɛ mi bi lär Mɛrkɛ mi in tuɛth Mɛrkɛ mi bɛ lär. Ba kumɛ puɔ̱nydɛ. Ba woc ba go̱o̱r ram mi lär in tuɛth Mɛrkɛ mi. Ɛ Mɛrkɛ mi ɛn ram mi la̱t in tuɛth duŋ Western world. Ɛ jɛ ram mi naan ba nööŋ. Ɛ Mɛrkɛ mi. Cɛ jiök rɛw ɛ plan B ɔ. Cɛ yɛ nyɔk ɛ jiök plan C, Tut Mal mi di̱i̱t lɔ̱ŋ. Tut Mal mi di̱i̱t lɔ̱ŋ, Tut Dhɔr Mal di̱i̱t kä Australia. Cɛ yɛ nyɔk ɛ jiök plan C kulɛ pay na lɛ. Cɛ yɛ jiök mi ya cäpɛ kumɛ Mɛrkɛ mɛ jɛn nɛnɛ mi wukɛ ɣä thil ti diaal ɔ. Bɛ South Sudan bɛ da. Bi ram mi nyur ɛ nyur ɛ. Cɛ yɛ jiök mi mɛn mi cɛ mɛn mi cɛ lar ŋä cɛ lar yɛ wä kɔn wä diɛn ŋu lɛl cɛ lar yɛ. Cia wä yä karɛ wä käp very serious cia wä yä. Mi kulɛ ben kɛ ŋä walɛ kɛ yɛ ba bi nyɔk jiök ni yɛ. Ɛn ɣöö kuɛ̈ɛ̈l ɛ gui̱l bia kul ŋa̱c ɣöö thuɔ̱ɔ̱ni lar ɛ yɛ kä bia nyɔk ɛ guur ɛ gɔaa. Wɛlɛ wiee ci wiee kɛ garɛ Nuɔ̱ɔ̱rä kä Jubɛ. Nɛnɛ i̱ Stephen Par Kuol bɛ kui̱n walɛ ciötkiɛn diaal kɛ ɣöö kɛnɛ thi̱n warɛgadiɛn cia jiäpä kä social media. Nɛnɛ i̱ Stephen Par Kuol lo̱l gar Kuɔth, ɛn gar kɔn diaal kɔn däk kä Jubɛ ti kɛɛl kɛ Ja̱a̱ŋ kɛn diaal. Kɛnɛ wi̱i̱ kä ɛn däk di pa̱ny kɛnɛ wi̱i̱ kä wi̱i̱ mi di̱i̱t kɛ ɣöö ca miɛr America mɛ. Kɛnɛ wi̱i̱ kä mi di̱i̱t ma ci lɔ jiɛn cɛ päär kɛ ɣöö ŋa̱c ɛ bakɛ juɔc raar. Ci lɔ jiɛn yɛ päär kɛ ɣöö mi wan plan i̱ wä lo̱o̱k kɛn i̱ wee cup kä bi kɛn yal cikɛ bi te thi̱n kɛ wi̱i̱ kɛ wä kä thi̱i̱ kä canɛ wä gɔɔ banɛ wä nyuur nyuur an kɔn Nuäär. Cɛ jiɔn ɛmɛdan. But cia wä naŋ yɛn wä lo̱o̱k wä bia duɔl lɛl min bä kum mi kulɛ ben ŋära jɛn. Cɛ jiɔn nɛ garä tekɛ kɛ thɔrɔf tekɛ kɛ nɛ kɛnɛ wi̱i̱ kä. Yɛn ayo, ci ɣɔth i̱ kuän Kiɛɛr. Ayo, yi bɛl i̱ kɔn ti la cam i̱ gi̱i̱r i̱ kɔ. Ayo, ti kɔn la jiɛn i̱ ki̱i̱r yan i̱ kɛ bi nyɔk jiäk. Ayo, kɛnɛ wi̱i̱ kɛn a lo̱l gar Kuɔth ni kɛn diaal cikɛ nyuur mɛn ɛ Par Kuolɛ. Ca rɔ cɔl i̱ Nuer elders kä South Sudan. Ɛ kɛn i̱ cikɛ nyuur ca warɛga gɔ̱r ɛ kɛn kualɛ nyɔk gɔ̱r mɛr kɛ mɛ ruacdu mi lat i̱ ci nɛ lo̱. Lo̱kɛ jɛ kɛn kɛ ŋa̱nä. Bä ruac ɛlɔ̱ŋ ni walɛ kualɛ kuënä kɛ yɛ. Lo̱kɛ kɛ kɛn gaarä kɛ ŋa̱a̱nä ba ruac America ba ka kɛn kɛ ŋa̱a̱nä. Ɛn Par Kuol nyɛ kɔn tekɛ America mɛ. Ɛn Lol Gatkuoth kɔn tekɛ America mɛ ŋa̱ckɛ jɛ kɛn ɣöö America mɛ ŋa. Mä ka liŋ nä jɛ kɛn ni dan America mɛ. Kä ba liŋ kɛn in tɛdi. Ɛn Par puɔ̱nydɛ kɛn in wut yalɛ Lol Gatkuoth. Mä ka liŋ kɛn America mɛ ni dan. Kä ba liŋ kɛn in tɛdi America mɛ. Min dee kɔn yɛn Nuɔrä jɛnɛn yɛn ji̱ Australia liɛŋɛ jɛ gɔaa Nuɔr community kä Australia. Kɛ Nuɔr community kä Canada, kɛ Nuɔr community kä United States, kɛ Nuɔr community kä Europe. Liɛŋɛ ŋä gɔaa. Nɛnɛ ciarɛ jɛ yɛn Nuɔrä ni bä la rɔ panyɛ kä bɛ nyɔl lat yɔ, but ciarɛ jɛn te yɛn ji̱ Australia ko tia jɛn a jɛn bɛ ŋära. Ko ca bi mam ni walɛ tia nin. Ba ben tia jɛn kä ba bä raan ji̱ South Sudan te jɛn a ba nɛn kɛn. Yɛn Nuɔr community kä Australia. Gɔ̱a̱rɛ warɛgadun bia gɔ̱rɛ gɔaa bia pim ni kɛ senior community. Ɛn ɣöö kɔn ca kɔn nä ɛ kumɛ South Sudan kɔn Nuɔrä. Bia kui̱ŋ thi̱n mänä Nasir, bia kui̱ŋ thi̱n mänä Pangak, bia kui̱ŋ thi̱n gua̱th diaal ya buɔ̱m mänä ya kɔn bä chemical. Gɔ̱a̱rɛ warɛga mi gɔaa mi bia gɔ̱r, bia gɔ̱r, bia gɔ̱r, bia kui̱ŋ kä social media bia warɛga kɛl bia jɛ kä ŋa. Ko bɛ bi nuŋ kɛ ni ti kɔn ba ŋä cɔl ca ŋä cɔl kɛ ŋä jiök kɛ ŋä juɔp kɛ kɔn juɔ̱ŋ da̱r ba duɔl wä ni kɛ. So yɛn gɔ̱a̱rɛ warɛganä mi ciɛ lo̱ bi kam ŋä. Bä ben bä go̱o̱r department an bia kɛ jakä thi̱n, Department of United States, department go̱o̱r ɣöö nɛnɛ warɛganä bɛ kɛ go̱o̱r bɛ nyɔk gɔ̱a̱r bia kɛ jakä thi̱n yɛn ji̱ Canada kɛ ji̱ Australia mi guɛy ni jɛ ɣöö ca bi jakä dɛŋ ko̱ ŋän thilɛ mi go̱o̱r thi̱n lɔŋ go̱o̱r ni ɣöö duɔ̱ɔ̱r bɛ cop bi jɔwdun bɛ cop. Yɛn ji̱ Canada bia warɛga gɔ̱a̱r bia lar kɔn ca nɛ kɔn nä ɛ kɔn Nuer community kä overbroad kä Canada. Kuäär anɛ ŋa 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 ca nɛ kɔ yakä nä kä South Sudan ɛ kumɛ South Sudan bia pim. Bi yɛn ŋuɛnä, yɛn ŋuɛnä kä Canada bia warɛga nyɔk gɔ̱a̱r ɛ youth ba wä ciak cakɔ nä kä South Sudan bia pim. Women League bia warɛga gɔ̱a̱r bia gɔ̱a̱r bia gɔ̱a̱r bia gɔ̱a̱r bia pim kɛ kä tim lap women, Nuer women. Bia warɛga pim bia gɔ̱a̱r nä Nuer women bia pim kɛ thil. Bia jakä cäŋ thilɛ thil bia warɛga gɔ̱rä kɔn mä Nuɔrä. Ti kɔn in cakɔ gaat kɔ cakɔ luth kä kɔn gaat kɔ cakɔ nä kä ca cɔw kɔ nä. Bia warɛga bia gɔ̱r. And then bia jɛ post mi cia post kɛ line mɛ mi wia post bɛ ku jɛ kä nyi social media kɛn gaat kua kɔn monitor kɔn kɔn diaal. Ba kɛ jɛ bɛ bia post. Cu yɛn Nuɔrä kä America mɛ kua Nuɔrä ti kɔn te America mɛ bia warɛga nä bia gɔ̱r. Bia gɔ̱r bia kä post wunɛ nɛ kɔn ca kɔ nä puc mɛ a la rɛ South Sudan ɔ ɛ district kɔ te kɔ kac kɛnɛ nɛ ti kɔn lɛr kɛlɛ kumɛ kac kɛnɛ. Bi yɛn nɛ ti kɔn tiakä Kobɛ liɛŋɛ jɛ gɔaa. Liɛŋɛ jɛ gɔaa gaat ti kɔn te kä Kobɛ. Mänɛ wut ti ti kɔn te kä Kobɛ bia warɛga gɔ̱r kɔn takä Kobɛ ca kɔ nä yɛn dit. And then bia warɛga nyɔk gɔ̱a̱r yɛn dit bä ti kɔn te kä Pangak bia warɛga gɔ̱r kɔn ji̱ Pangak ca kɔ nä. Ba warɛga gɔ̱r kä Bentiu di̱t Bentiu kɔn ji̱ Bentiu ca kɔ nä. Ba warɛga nyɔk gɔ̱r ɛ ji̱ käny diaal nɛ ji̱ käny community ca kɔ nä. Muɔ̱ɔ̱nɛ kɛ gɔ̱r warɛga an tɔ̱tɔ̱. Nyɔa jɛ liɛŋ gɔaa Kobɛ kulɛ wä lɔcdun Kobɛ kula clear. Gɔ̱rɛ warɛga yɛn gaarɛ yɛn ji̱ käny community mi naan in tekɛ min te Nuer community mi di jɛ gɔ̱r warɛga. Bɛ gɔl ap jɛ Nuer community kɛɛliw in general. And then bɛ ku bɛ ben kä Nuer kä ŋuan. Bi ji̱ käny ba warɛga diɛn gɔ̱r kä Australia the same. Bi ji̱ Pangak ba warɛga diɛn gɔ̱r kä Australia the same. Ɛnɔ kä Canada the same. Ɛnɔ kä America mɛ. Ɛnɔ kä Europe. Bia warɛga nä bia kä gɔ̱r. And then bia kä post. Mɛ wiaa lo̱n i̱ wun ɛ dɔ̱ŋ i̱ ciakɛ bi jɛ kä post ɛ kɛ. Ba kɛ lɛ wä jiɛ jɛn ku America mɛ dɛ kä wä jiɛ wun ɛ ni ca lat ɛ garɛ ɛ kac. Ko garɛ can ci bi ga̱a̱n kɔn kɛ ci bi kueth kɔn kɛ. Can bi la kueth ni kɛ walai garɛ ɛ gat ti kɔn kɛ wan ɛ kɛ cam ni cɛn jɛ ni bi kɔn luɔŋ te pany duɔr cɛ cup cion kɛ. Duɔr cup la luk ni nɛn jɛ mɛ bɛ wä low. Duɔr cup bɛ pany kiɛn cup. Go̱rɛ wä kɔn bä banɛ warɛga da la gɔ̱r na ban naŋ kɛ piny banɛ kap ram mi naan in mi gui kɔn kä mi gui wä dä kɔn luɔ banɛ jiɔ wurɛ warɛga da mɛn lar kɛ garɛ mɔ. Cɛn jɛn gua̱a̱rɛ thuɔ̱c jɛn in kä thuɔ̱c bɛ ŋäcɛ jɛ. Kɛ warɛga ni munadhamat diaal te ca na nä tëëdiɛn kɛnɛ thi̱n. Mi kualɛ ni jɛ yɛn ɔ ɣöö yɛn gɔ̱a̱rɛ warɛga ni community ni community ni kä community ni kɔn kɔn Nuɔrä. Ɛn ɣöö nɛnɛ ca kɔn nä kä nakä kɔn a thuk duëël mi cɔal i̱ Nuɔr kä kɔn nä kɔn ja̱ŋ kä ja̱ŋ cɛ rɔ ku cɔl i̱ kumɛ. Period. Cɛ go̱r kɔ banɛ jɛ lɛl ɛlɔ̱ŋ banɛ jɛ cukɛr banɛ lɛ gaat thi̱n nɔnɔ. Gɔ̱a̱rɛ nɛ warɛga. A jɛn in bap lar yɛ kɛ pɛth kä jɛn in ben ŋäraar ɛn cä bɛ gɛɛr cä ben kɛɛl ɛ gar cä go̱o̱rɛ wun nɛ. Tɛɛ ti bä lɛ wä lɛr. Bi gar cieŋ bi lɛ moc disturb duec duëël kɛɛr cieŋ kɛ wun nɛ nyin mɛr kɛ mɛ ŋäc yɛn kɛ. So mi go̱o̱rɛ kä yɛ ɛ jɛn nɔnɔ ɛ jɛn ɣöö yɛn pua̱nykun gɔ̱a̱rɛ warɛganä. Cɛ go̱o̱r kɛ negotiation cɛ go̱o̱r ɣöö ba bi na riɔl kɛ duɔl in cie nyɔŋ no gɔ̱a̱rnɛ warɛga yɛn community ji̱ käny. Mani ji̱ käny kä America mɛ, ji̱ Pangak kä America mɛ, Kua gɔr Poor community is fine, kua gɔr Pangak is fine. Nɛ di kua Jikäny ba warɛgadiɛn gɔr. Ji̱ Bentiu ba warɛgadiɛn gɔr, Lɔ ba warɛgadiɛn gɔr. Bia kɛ kueŋ warɛgadiɛn diaal kɛɛl bia kɔn ca kɔn na. Mɛ lɛr kɛ garä kä Juba mɔ ciɛ thuɔ̱k. Kɛ ɣöö cikɛ bä raar cia jɛ nɛn kä social media mi cikɛ wä wiɛɛdi wiɛɛkɛ kɛ. Ɛ ɣöö duɔ̱ɔ̱r yɛ cop puɔ̱nydiɛn mi lar yɛ wun ɛ garä bä cop puɔ̱nydiɛn. Ɛn cäŋ ca ŋä support ɛn a Kuoth bɛ ŋä support. Cɛ jiɔ cäŋ dan yɛn nuɔ̱ɔ̱rä cäŋ ca ŋä support. Kuoth nuɔ̱ɔ̱rä bɛ ŋä support. Riɛm nuɔ̱ɔ̱rä bɛ ŋä support. Rualä mɛ rual ŋä mɛ cɛ bi wä lɔrä. Kuoth nuɔ̱ɔ̱rä mëë ca ŋä mëë ca ji̱ kä ca ŋä mëë nä riɛm nuɔ̱ɔ̱rä gaat nuɔ̱ɔ̱r ti kɔn. Riɛm gaat nuɔ̱ɔ̱r ti kɔn cɛ bi wä piny baak. Cɛ jiɔ cäŋ ciaŋ support yɛn nuɔ̱ɔ̱rä a ciaŋ support a thim lär yɛn a ca wä thi̱n. Cɛ dee la banɛ ciaŋ bap ji̱n gaarɛ banɛ wä guɛth mɛn a go̱o̱n ɛmɛn nɔnɔ cɛ jɛn. Bä yɛ jiɔ cäŋ ciaŋ support. Thamɛ mɛ kamɛ ŋä mɛ di̱tɛ. Cäŋ ciaŋ support financially bä wuur Kuoth bɛ ŋä luä, Kuoth nuɔ̱ɔ̱rä bɛ ŋä luä bär la jiɛɛr yal kä nɛ nhɔk kɛ ŋä bä nyimal yɔrä kä bä dämal yɔrä kɛ ŋa moyä kɛ nyin ticket ŋän wa DC tɛn la yɔrä kä mɛ bä wa DC. Cäŋ a bä jiɛɛn kɛ jiɛn kɔr juɔk ti bi beni tɛn ni di bä yɔrä kä ti ŋa̱c ɛ nyiee maat ŋa̱c ɛ kä dämaat ŋa̱c cɛ ba yɔrä kä ba ŋä moc ticket ni bä wä DC. Bä rɔ kual bä wä bä wä nyuur kä kɛɛl bä kɛ jiɔn ɛn ɛ kac puɔ̱ɔ̱kɛ tin. Ko gɔaa ni ɣöö na mi cia gem yɛn ɛ kɛk a cäŋ a ji̱ ram kɛl gem ni kɛ na kɛ lɔc kɛɛliw. Ɛn garä ka̱n ɛ mär ŋäc ɛ kɛn ɛ ɣöö ca rɔ ga̱. Tëë rɛ wurɛ mi yal dɛn tɔaŋ ka̱n ɛ ŋa̱c ɛ kɛn. Kɛn ɛ nyiee manä kɛ dämanä. Ko la̱r cɛ lɛ nɛy diaal nɛy dhiec di la̱r kɛn cɛ la lɛ nɛy diaal. La̱r cɛ lɛ nɛy di kuɔr cɛ ɣöö yɛn ya ben yɛn ku da̱r rɔ ya ben rɛl pa̱ny ji̱ ɛ yɛn kɔn bia la la̱r kɛɛliw nɔ. La̱r ba la nɛ diɔ̱k kɛn ɛ ŋuan ar ca lɔ jiɛn käp ca lar kɛn bi nɛ la̱r nɛnɛ. Ɛn duun wär mɛmɛ bi nɛ la̱r bi nɛ yɛ thuk kɛɛl bi nɛ yɛ thuk. Tɛn ni ba la̱r kɛn kɛn ni di ba lɛl kɛn a wala canɛ dee mɛ luäŋ ɛ bumɛ tet cɛ dee mɛr gɔaa ɛ ŋa go̱o̱n ɔ bɛ na cam ɛ ŋa go̱o̱n ɔ ni yio̱w ŋa go̱o̱n ɔ ba duɔl yio̱w ŋa ɛ kac lɔɔrä. Ŋän ruacɛ kɛ yɛ as a very serious man. I'm not a joke man. Ram ŋäc ŋä gɔaa bɛ yi jiö dɛn tɔaŋ ɛ ber mɛ bu lä duɔr cɛ duɔl a päl a wä duɔl päl ɛ succeed. Cɛ duɔl a pal kä nuth. Ca go̱r yio̱kun ti bä cam bä wä lɛ ni kɛ kɛ nyin kä bä wä riaŋ kɛ kɛ bä nyin kä la no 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 no, forget about that. Ca kɛ päl. Ca yɛ bi nyɔk kɛ thiec. So what? Tɛ nɛ kɛ ti kɛl kɛl bä thiec. Ca yɛ bi nyɔk thiec kɛ social media bia luaŋ bia laŋ ni duɔr. Kuɛ cɛ jɛ ŋuan ni lo̱k kɛ jɛ kɛn. Ŋuan ni kɔn kua sabotage ŋi̱i̱c kɛn dɔŋ tɛ kuɔr mi go̱o̱rä tɛ bi̱i̱ mi go̱o̱rä tɛ kɛ kurthi mi go̱o̱rä go̱o̱rä ba ŋa woc kɛ ka̱ny ni kɛn diaal thira mi go̱o̱rä woc de go̱o̱r ni cuɔ̱ŋ nuɔ̱ɔ̱rä. Go̱o̱rä ni cuɔ̱ŋ nuɔ̱ɔ̱rä kä cɛ tha̱a̱ŋdɛ jiɛn ta̱t di pa̱ny min tɛth kɛ lɔc inaŋ duɔth duɔth ɛ wä cɛ tha̱a̱ŋdɛ jiɛn cuɔ̱ŋ nuɔ̱ɔ̱rä. Ɛ walɛ ruacɛ kɛ yɛ mɛ. Ɛ yom arba. I think mɛ cɛ cäŋ a wäl bäkɛl ɛ cäŋ a wäl bärɔw. Walɛ mɛ according to my understanding cɛ cäŋ a wäl bäkɛl. Ko ji̱n a bana go̱r bi ɛ gui̱ni walɛ kɛ gɔ̱a̱r ɛ ŋä yɛn than a ti kɔn ŋä yɛn ɛ walɛ mɛ cäŋ a di ko ka cäŋ guic ko la jala ya sara ko cäŋ la guic thin. Min dee lar yɛ. I̱ kɔ la go̱r ɛ wä cä ruac ɛ walɛ mɛ yom arba ɛ Wednesday. Min dee lar yɛ yɛ nuɔrä. Cä i̱ bi jiön ɛ yɛn ɛ wä ciaŋ ɛ thop ca rɔ thop puɔt ɛ kɔn ɛ jiɛ kɔn no no no. Lar cɛ la lɛ na diaal. Ram kɛl ɛ Canada, nɛ rɛw kä Australia, ram kɛl kä Canada, ram kɛl nɛ diɔk kä Australia, nɛ rɛw kä America mɛ nɛ ŋuan kä America mɛ nɛ di, ɛn ba duɔl lar ɛ kɛn, ciɛ bi la na diaal. Cuɔ̱ŋ nuɔrä cäŋ bɛ bä raarä, bɛ wi̱c jun la piny in tha̱a̱ŋ nath. Cuɔ̱ŋ nuɔ̱ɔ̱rä cäŋ bɛ ben, bɛ wi̱c jula thin tha̱a̱ŋ a guɛlɛ la ta̱a̱ kɛɛl ɛ gar tɛ ruac jɛ yɛmɛ. Kä la̱rä jɛ la nuɔ̱ɔ̱rä. Cä yɛ päl ɛ kɛ ɣöö ca wä min ta̱a̱ kɛ gar. I̱ thil raan kä kɔn tɛɛ gaat. Cä yɛ päl nɛnɛ yey bum nɛ duŋ gan kä. Ɛŋɛn ɛ bä la nuɔ̱ɔ̱rä bɛ päl bum nɛ nuɔ̱ɔ̱r. Ɛn gaat ɛ ti kɛn kɔn ba, ɛ kɛn ba nuɔ̱ɔ̱r kulɛ kap nhial ɛ kɛn, kɛn gaat ɛ kualɛ kap nhial kɛ gaat kukɛ gaat kä. Kɛn kualɛ kap nhial. Cä bä go̱o̱r ba bä go̱o̱r ni ɣöö biɛ luaak ɛ go̱o̱r ni bä nyin kä wä la̱t. No, no, cɛ jɛn. Ko cia misunderstand yɛn nuɔrɛ mëë dan mi la jiɔ yɛ wunä muɔyɛ ŋa support ɛ gua̱th ti wä rɔ thin. A yɛn dee kɛ bi lar yɛ, dee rɔ bä jɔl a nyuuri, dee rɔ bä jɔl a pal gar ŋän bä gueth mɛnɛ yɔ, ɛn bä wä nɛn gueth mɛnɛ kä media, ɛn bä mɛnɛ wä lɛt, ɛn bä mɛnɛ wä luäŋ, ɛn bä la ku, na cɛn kɛn. Lar cia lɛr kuäär. Lä nɛn te pinydɛ. Lar cia la lɛr kuäär. On 27, thank you, Mary. Lar cia lɛr kuäär la lɛ nɛn te pinydɛ. Nɛn te piny kuäär liŋ ɛ kuäär lar kɛn. Ma ji̱ läät. Thank you, George. Ma ji̱ läät. Gɔrɔŋ, sorry, thank you. Ma ji̱ läät. A ji̱ läät, mi ci Kuoth i̱ ca ji̱ läät. Ci giɛ ba bä kɛ ɣöö min thi nɛy ti nɛɛni. Ci ta̱th duëël dee päl mi kɛn a diaal täth. Ɛ mi kɛn a diaal ka duëlkiɛn ka kɛ täth kä dɛm nhial di wä ca duël ɛ bi täth. You wrong. Ci dee wen ɛŋɛn ca duël ɛ bi täth. Duël ɛ cɛ wi̱c ɛ cɛ bi moc kɛ juaa cɛ bi diet. Ɛ kɛ wä mi kɛ na diaal ɛ diɛt ɛ cä bi diɛt kɛ duel ɛ kac yɛ. Ji̱n kärɔa duel te riɛt di̱i̱t. Kä di̱t kɔc kɛ di̱t kɛ jɔth ni ji̱n kärɔa di̱t nyin kuɔ jɔth. Ɛ kɛ na diaal ɛ jɔth. Kä di̱t jiɛt ɛ gɔw wä ji̱ di̱t kɛ jɔth di̱t kɛ nööŋ di̱t cieŋ nu bä lät. Cieŋ ciɛ lär kɛ wä bi na wä go̱r ɛ bi na wä go̱r bä kɔaŋ jɔlɛ kɛ biɛm bä na wä jɔlɛ go̱rä bä par rɛth in jɔlɛ lel bä mɛ ku lɛl nɔ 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 cäŋ nɛ piɛth kakä. Cia dä mɛr piɛth na diaal kɛɛl biɛ bä na diaal cɔl baŋ mɛ piɛth ka. Piɛth jɛ ji̱n ka lär dun wä lap ji̱n. Lar jɛ yɛn i̱ ciaŋ lɛt. Cɛ go̱r ɣöö ca wä bi na wä jɔl kɛ cɔl kɛ bi na wä nööŋ mɛ la ba mɛ la ni mobilization. Kä ɣöö ŋän mɛ cɛ wa ruac kɛ yɛ mɛ wa thɔm ni nyin wan wa kɛ wä jiɛ cɛ thɔm ni nɛn ti bä kɛ naŋ kɛ next week. Kɛn a thin ni ɣöö ruac kɛ telephone bä ruac telephone mɛ yɔ bä nyuɔth yɔ ni walɛ bia kɛ guic yɔ ni walɛ bä nyuɔth yɛn thɔm ni ti walɛ ti. Thɔm ti walɛ ti kɛn thɔm ti thiaŋ bä kɛ nyuɔth yɛ. Bia ku läŋ a ɣöö ɛn nɛn la jiɔ yɛ thɔm mɛ ku yɛn a cɛ rɛ lɔarɛ. Ma yɛ cop nhiamdiɛn nɛy ti bo̱r la wakɛ jiök gaar ɛn latdä mɛ wun liɛŋkɛ jɛ ji̱ ciëŋda kɔn i̱ madhulumin. Guɛlɛ jɛ nɛy ti mi lo̱kɛ jɛ gaar mɔ kɛ thɔm ma di gaar diɛkɛ lɛ jiɛn thɔm ti deŋ pär mɔ thɔm nɛy ti ni kä Australia, nɛy ti Canada, nɛy ti kä United States, nɛy ti ni piny ni kä South Sudan, nɛy ti ni piny ni kä dhɔr in cɔal la diɛ. Ama nɛy ti an kä ma nɛy ti an kä ti ni kä dhɔr in cɔal di ti ni kä Asia. Mɔ kɛ thɔm kɛ dhɔl. Ɛn ŋuanɛ. Ɛn ɣöö biŋä muc kɛ thɔm ɛ part of the ko̱r. Yɛn guɛc jɛ ɛ very simple. Yɛn guɛc jɛ ɛn thɔm mɔ ca kueŋ lɔrä Facebook, ca kueŋ lɔrä kawai. It's a part of your voice. Ɛ voice du ji̱n, ɛ part of your voice. Ɛn thɔm mɔ nɛn ni nɛ a kä mi ŋämɛ, ɛ part of your voice. Cäŋ kä jɔwdu cop, bi jɔwdu cop guäth mi kɛ jɛn thɔm mɔ ci ŋunɛ. Ɛn thɔm mɔ ci ŋun ci but ɛ, okay, yes, I support that. Yes, I support. I support Deng Tong. Yes, I support what Deng Tong is saying. Yes, I support the ideas. A jɛn wä ni ɛn thɔm mɔ kuɛ ti nyin wan kuɛ kɛ min. A raan ci la ben a jɛn ŋäc ni wä thɔm thop ni thɔm lɔrä, thop ni thɔm lɔrä no. Thop ni thɔm mɛ ŋäc ci run kɛnɛ muɔlɛ a solution. Cɛ rɛ kɛ mɛ cian ni solution garä kɛnɛ wi̱i̱kä. Cɛ jiɔ cäŋ rɛ garä bikɛ wi̱i̱. Garä bä gakä ŋän kärɔadä kä bikɛ wi̱i̱. Ji̱n ti ŋä kɛɛl cɛ ŋän kärɔa ɛn thɔm mɛ la ŋuni mɛ ti ko̱r. Ɛn thɔm mɛ la ŋuni mɛ cäŋ ti kä Australia ku ŋä support ku te ko̱r. Cu but i̱ ci te thi̱n ti kä Uganda, ti kä Kenya, ti dhɔr in cɔal lɛ dir. Man, can you sit down here, mama, please? Yeah, sit down here, mama, please. Thank you. Ɛn thɔm mɛ la käm yɛn ɛŋä mɛ. Thɔm mɛ la ŋun yɛn ɛmɛ. Kä Canada, kä Australia, kä US, kä Europe ni kä wunä ka lär mɛ di̱i̱t. Mɔ ci bä rɛ wa duɔl mɛ no̱o̱ŋ mɛ di̱i̱t mɛ karɛ nin. Gɔr kɛ wai warɛga bɛ wee, yes, I see it. I see the people are supporting that idea. They are not happy with what the government done to them. They are happy with what you say. What you tell us here, we will see the face of people. We will see ciaŋ ciaŋ kɛ na, we love it. Ɛ jɛn cia ku läŋ ɛ yɛn aŋ ɛ yɛn ɛ ɣöö la jiö yɛ ɛ Deng Tong ɛ mɔ kɛ thäm kɛ ŋu cia luar. I mean it and I know exactly. Bɛ bɛ lar final cie mɛ cia lar yɛ mɛn ɣöö ŋu mɛ lo Deng Thäm. Ku thaŋ ku ŋäc yɛn ɣöö lɔ lɔrä ɛ Deng Tong thäm ɛ Deng Tong thäm ɛ Deng Thäm ɛ lɔr cia lɔr. I mean it kɛ ɣöö nɛnɛ go̱o̱r ɣöö nɛnɛ mɛ ka yɛ jɛ mɛ ka rɔ ruac kɛ ŋä kä video ni bä bɛ wä naŋ jɔwdun. Ɛ pa̱a̱t cɛ rɛ kɛ bot. Ɛ bot ma la na bot ɛ warɛganä. Tɛt pany cɛ rɛ kɛ bot. Mi cɛ rɔɔdɛ jiɛ 1000 kɛ 3000 tham. That's what I want. I win. Ram mi tɛkɛ 5 tham kɛ tɛkɛ 10 tham kɛ takɛ 200 tham ŋa mi ci win ŋän. Ŋa̱n ti ye win kɛ kɔn. Canɛ win yɛn kɔn cakɛ moc kɛ tham. Min dee lar yɛ wun ɛ garä cakɛ miɛt. Kä garä ŋot ɛ bakɛ miɛt ca rɔ duɔl tɔkɔ kɛ Nuer Council of mëëdan ɛ kɔn däk nɛ. Kuɔ kɛ ŋäc kɛn ɛ wä mëëdan ɛ ca dit ɛ kɔ däk kɛ 2013 kɔ 2013. Däk nuɔt ya diɛn wä mat ca wä ka̱n nɛy na. Ɛ ja̱a̱ŋ ɛn te ca rɔ nyɔm mɛn a lo̱k gar kuɔth in te wiee mëëdan ca na nɛ ja̱a̱ŋ ca rɔ nyɔm mat kɛn na thar kul te wiee a na nɛ ja̱a̱ŋ. Ca rɔ nyɔk ɛ mat ca warɛga gɔr ka̱n na nɛ kä Köpɛ. According to warɛga nɛ kiɛn kä ka̱n na nɛ kä Nasir. Ɛ dee ni nyi jɛn kɛn ɛ dee IO. Dee IO te wun dee IO ŋa̱c kɛn ɛ gua IO kɛn. So jɛn dee lar yɛ ca wä gak kɛn ca nä Köpɛ ciɛ yɛn gaat Köpɛ liɛŋɛ jɛ gɔaa ca nä Köpɛ ca gak gaat Köpɛ ti te kɛɛl kɛ kumɛ kɛn ka̱c nä. Ca nä nan ca nä na yɛ lɔw diaal nä a nä na lɔk kä gak kɛ jɛ kɛn thi lɔw ti a nä. Thi lɔw ti a nä. Thi lɔw ti a nä rɛy lɔkä ɛ kɛn nɔ. Ɛ kɛn gaat kɔn par rɔŋ wun thi gaat ti a ŋuɔt. Ɛ kɛn kä rɛy Pangak kɛl kubrɛ kɛ liɛw kɛn thi ni ti a nä thin. Ɛ kɛn i̱ na Par Kuɔl gaa jɛ Par Kuɔl jɛn thit ji̱ Pangak ti yanä. Lol Gar Kuɔl kɛnɛ wur cɔl Gar Wuth May kɛ Lam Both gaa jɛ kɛnɛ thil Ji̱ Käny ti yanä. Ji̱ Käny ti kɔn in canä thi Ji̱ Käny ti yanä. Riek Gai Kok kɛnɛ ŋuin ca go̱o̱r kɛ ŋa̱t diɛn gakɛ jɛ kɛn thil lɔw ti anä. Ji̱ Bentiu gakɛ jɛ kɛn a Taban nɛ ŋa̱a̱n gakɛ jɛ kɛn thil nuɔ̱t ti anä. Kananä. Ɛ kumɛ. Ka kɔ yɛ kɔ kumɛ kɔ nuɔrä kɛn a kananä. La bi wä nɛy di kɔn cikɛ path kɛ kɛ kɛn kɛ path kɛ pa̱nykiɛn mi kakɛ na lapkɛn. Kumɛ kakɛ na lapkɛn. Thikɛ mɛc kɛlɛ. Nɛy ti kɔn ca nä cikɛ diɛ thin cikɛ la naath. Ɛ mi guic kɛn ɛn nɔ kɛn nɛy ti kɔn nakɛ cikɛ la naath. Ɛ kɛn ti tɔ naath. Gaat manɛ kɔn ɛ ca nä kä rɛy Jikäny, tëë ca nä rɛy Pangak, tëë ca nä rɛy Bentiu, tëë ca nä rɛy Lɔkä kɛn cikɛ la naath, kakɛ nä cikɛ la naath. Nɛy di ca nä kɛn tɔ naath. Ɛ kɛn nɔ na Par Kulɛ, ci ni kɔ la run mɔlɛ, a Par Kulɛ mɛ, ɛ raan da̱a̱n yɛn ji̱ Pangak. Ti̱ti̱ kɛ evidence nä, ti̱ti̱ kɛ ti banɛ cuɔ̱ŋ thi̱n cäŋ kɛl, kɛ ti ba ruac thi̱n cäŋ kɛl. Ti̱ti̱ kɛ ti ba ruac thi̱n cäŋ kɛl, kɛ ti banɛ muɔ̱ŋ thi̱n cäŋ kɛl, kɛ ba ruac ni dhɔran banɛ nyun ɛ Pangak ran banɛ jiö nuŋ jɛ Par Kul jɛnɛn. Ram biɛ patet ram bi wee den tɛ Par Kul mi ŋäc ɛmɔ bia banɛ ruac thi̱n cäŋ kɛl. Tha̱a̱ŋkun ŋuan baŋ jiö dɛŋ ni ciɛ kɔ lar mëëdan. Amäni yɛn ji̱ Nasir. Kualɛ yɛn Jikäny. Banɛ bɛ ben ɛ Lo̱l Gatkuɔth kɛnɛ Gatwec Mac banɛ kɛ bä lat cäŋ kɛl amäni wial ɛ kun puɔ̱c banɛ kɛ bɛ nyuɔ̱th na cäŋ kɛl ɛ ɣöö mëë kuɛ lat mëëdan lo̱ŋ. Lia̱a̱ nath, rim nath. Ko cɛ tey riɛm gaat nuɔ̱ɔ̱r thil ram mi ciɛn ɛ kä Jubɛ. Riɛm gaat nuɔ̱ɔ̱r cɛ kään cɛ nɛy ti kɔn in cam kɛ kɛ cɛ kɛ ciɛn. But thilɛ ŋu bi nɛy la̱th thi̱n kɔn nɛɛkɛ ti guɛy ŋäti. Ɛn tha̱mɛ mɛ lät yɛn ɛmɛ ɛ jɛn support ɛ run mi la bum nɛ jɛn kä ŋa. Ci bum nɛ ɣöö go̱o̱rɛ yio̱w kä yɛ biakä mɔ yio̱w kueŋ jɛ thɔŋ mi. Ta̱a̱kɛ nyiam a ti gɔw, ta̱a̱kɛ däm a ti gɔw. Bä kɛ yɔrä kä bä raan yio̱w ŋa ɣee yɛ ŋän wa DC kä gakä mä gakä. La yɔr raan kä. Ti kɛ dee mëë pay weŋä kɛ last 2 week to 3 week mëë cɛ, 2 week to 3 week mëë cɛ wä kuɛ la wa yɛn a la jɔ yɛ wä la luny ŋä jɔ thiaŋ wä bi luc adä. Bä jiɛ rum waŋ kɛ bä mɛ niɛn nɛn thɔŋ bä niɛn bä la bath kɛ media bä la lar bä nɛn thɔŋ bä sometime. Mëë bath kɛ media te mëë wä lar nɔ. Kä dee jiɔni wa mëë la ba den tɔŋ mi bath ni lar ti mi biet nɛ mëë duɔɔr ɛŋu te mëë wä lar. Mëë bä ri wakɛ cuɔ nyiɛ marä yɔrä kä. Cuɔ kɛ jiɔŋ ɛn bä jiɛn kä ticket dee dakɛ. Nyɛrɛ within 30 minutes. Cuɔ yio̱kiɛn cuɔ kɛ cop. Nyɛrɛ Utah. Nyɛrɛ Utah within 30 minutes cuɔ yio̱kiɛn cuɔ kɛ cop. 30 minutes kä rɔ̱diɛn bäth. Cɛrɛ kɛ mɛ buɔy yɛn cäŋ gua̱a̱ ta̱a̱ thi̱n ni. Cɛrɛ kɛ Kuoth Nhial. Nyɛrɛ Utah within 30 minutes. Nyagɔa kɛ Nyadɛŋ kɛ Mary Nyaduɔth. Cuɔ kɛ cop ɛn yio̱kiɛn within 30 minutes. Ticket dee yɛ dee gak. Kɔ ticket tem cuɔ wä. See how blessed. Amäni nyɛrɛ dhɔaar in cɔalɛ, min cɔalɛ diɛ, Washington, Seattle. Kɔ yio̱kiɛn tuan diɛ wä ja̱a̱kɛn. Cuɔ kɛ cop within time. Kɔ ticket dee wä tem kɔ rial na mäth wä jiɛn kɛ piny. Kɔ wä luny jɔw. Kɔ nyɔ lim kɛ ti teŋä. Kɔ yɛn kapɛ nɛ ciɛk mi ciɛ jiɛ ciɛ dee bäŋä ro̱o̱m. Canɛ la cɔalɛ. Ku te emergency ni la bi la cual ŋä kɛ emergency ni. Ba ŋä jɔkä we need you this week. Can you afford to buy yourself a ticket? And we will come and accommodate your hotel. Ba hotel ba accommodate kɛn. And then ba ŋä jɔku ticket du kuɛ jɛ. Ba ŋä thic. Mɛ ci tuɔɔn, mɛ ci tuɔɔn, mɛ ci tuɔɔn, mɛ ci tuɔɔn, mɛ ci tuɔɔn ɛn mɛ. Mɛ ka kɛ jɛ kumɛ. Thuɔɔdɛ ni kä ji̱. Bä kɛ jɛ thuɔɔdɛ jɛn ɛn, jɛn ɛn, jɛn ɛn kä nɛɛkɔ mi ci tuɔɔn jɛn ɛn, jɛn ɛn, jɛn ɛn. Bɛ kuën kä bä kam tafasil bä ti kɔ la jak kä ŋa dhɔl, ko dhɔl jakä. Kɛ WhatsApp, bä kɛ nyɔk go̱rä bä, nyɔk go̱rä bä kɛ jiök kɛ tin. Cia jakä ŋa dhɔl jakä nɛ ŋuɛ nan tuɔɔk duɔth thin ma nä thurä nä ma ta̱a̱n tekɛ na ma bä wä kä duŋ rur. Sometime la wä nä ŋän kä page ran bä wä go̱r bä kɛ kɔla bä kɛ jiök kɛ tin. Ko ruɔt gɔaa luɔk na luɔk kɛ na ruɔt kua use bä ɛ na kä kua use bä social media kua kä use na luɔk kɛ na ruɔt. Mi la luɔk dɛ ruɔt banɛ ŋɔa ja ŋa̱c kɛ jɛ wi̱c muɔ̱n kɔ luɔk nɛ kɔn. Cuɔr puri ca nɛ nɛn kɛ jɛ social media mɛ cɛ luar. Facebook ɛmɛ cɛ luar mɛ ku yɛn ɛ wä ci ŋɔa poth ni nyɛn nɛ nyin kiɛn ji̱ kum poth kä Facebook. Ɛŋu kual poth kä Facebook kɛn nuŋ thilɛ Facebook ɛ yɛ gɔaa. La bur kɛ Facebook ɛ jiɛ ŋu ba nyin kiɛn kuɛ Facebook kɛn ɔ. Mɛ guɛ jɛ kɛn wä nyin kiɛn nyakɛ billion ŋu dee kueŋ kɛ media kɛn dee kuɛ Facebook ɛŋu. Mɛ jiɛ kɛ Facebook. Mɛ gua kuɛ kɛ Facebook. Facebook mɛ gua mɛ jiɛ mɛ nɛ mɛ lɛ na nɛ kac thin. Ɛŋu kueŋ kɛ nyin kiɛn thin ɔ. Ŋu kueŋ kɛ nyin kiɛn thin ɔ kɛn ji̱ kumɛ. Mɛ jiɛk ɛn kɛn mɛ kɛn Facebook jiɛk ɛ cɛ gɔaa. Dee rɔ ko muc gua̱diɛn ba nyin kiɛn kueŋ thin. Ɛŋu la ba nɛ gua̱ nan ta̱nɛ thin kɔn mi̱th kiɛn ɛmɔ. Ɛ wuɔ jɛn gua̱ nan guɛc kɛ wi̱c muɔ̱n kɛ li̱w Facebook ɛmɛ nɛn ɛmɛ. Ɛ secure kä guɛc jɛ ji̱ secure diaal wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n. Ɛn ɛmɛ ci lɛl kɛ ɛn ɛmɛ bä wɛ kɛ Facebook. Nothing mi bi wä jiɛ. Cɛrɛ lɛ nyɛ TV, TV dɔŋ däl ruac nɛ yɔɔn walɛ siɛl an kɛ Facebook bä nyin kɛn täti mɛ. Mi dee lar yɛ ɣöö mëë lar yɛ pan mëë lar yɛ kɛ pay yɛ kɛ juɔk ɛ ci wa bɛ cɔl kɛ kɔr juŋ da̱r ti yɛ jiɔ wun tɛn mi a bi päl. Mi yɛ päl ca kɛ moc kɛ sanction cɛ jiɔ wun in South Sudan ca moc kɛ sanction ti la ram ba moc visa kä kɛ. Kɛ mänɛ company kiɛn ba ga thol ma yio̱kiɛn. Mark my word. Mark my word, liŋɛ gɔaa riet ɛmɛ cä larɛ. Kuɛ mak ɛ walɛ mɛ gɔ̱r yɛ piny. Garɛ bakɛ thol ma yio̱kiɛn. Bakɛ ga̱a̱ ma yio̱kiɛn ca wä yɛl ca gä. Mi cia ŋa̱c wä yɛl ca bi kɔa. Ci garɛ kɔn a yio̱kiɛn cam kä Europe ci cärɛ rɛy ca na ka ŋuanɛ kɛn ca yio̱kiɛn cam. Ca kɔn wä yɛl South Sudan tɛ ruac kɔnɛ. Kä ɛn da̱a̱ bi nan bä. Bi nɛr nyɔk wuɔr thi̱n kuɔ jɛn kua näk na jɛn kua kɛ mäc. Bi nɛr nyɔk wuɔr thi̱n ba kɔ go̱r ba lɛn nyɔn ɛ cu ba duɔ̱p ci nyɔn ɛ ga̱n. Ba kɛ go̱r a ka̱n nɛ kiɛn na lo̱l gar kuɔth ni ba wä go̱r ni a ka̱n wurɛ mi cua lɛ ruëy ni ruëy gar kuɔth a ka̱n ni ŋuan ba kɛ ca kɛ report. Kä ba kɛ nyɔk report. Ji̱ ram mi ŋäc kɛ ŋa̱rä gɔaa ti kɔn tekä Jubɛ ŋäc kɛ ma guath kiɛn kɔn ci kɛ tɔ̱ thi̱n, please don't hesitate. Jääni kɛ kä nɛy. Bä wä DC kɛ gua̱a̱th mi a bi ben nä. Any information mi jiäk i̱ valid, cäŋ mi ci, cäŋ mi nɛ mi wal kɛ valid. Ku information cɛ ŋuth. Please jääni yɛ kä ŋä kä WhatsApp. Any information cɛ ŋuth. Cäŋ information mi te thi̱n ni kɛ 19 something, ni kɛ 1980 mi ŋuɔ̱t ɛ tɛth thi̱n kɛ ji̱ kɛ ŋi̱i̱c gua̱dɛ warɛga, cɛ ŋuth ɛ warɛga ɔ. Dee jiöni yiëë wä ni nɛ garä. Bɛ nyieny kɛ kä to the maximum. Garä. Kumɛ kiɛɛr. Bä ka ɣam to the maximum. Mä cɛ lar ya, I mean it. Bä ka ɣam to the maximum. Nɛy da̱ŋ dhieec ti bi cuɔ̱ŋ kɛɛl ŋuan kɛ li̱ny nɛy ti ku da̱ŋ dhieec. Män da̱ŋ diɔ̱k tɔ bi cuɔ̱ŋ kɛɛl li̱ny män ku da̱ŋ diɔ̱k. Wun da̱ŋ ŋuan bi cuɔ̱ŋ kɛɛl li̱ny kɛ wun ti kur ŋuan. As long cuŋ na kɛ lɔc kiɛ la na ni cuɔ̱ŋ. Lat ni cuɔ̱ŋ nuɔrä. Ci bä kɛ wun nɛ gal bi bɛ gor ni position, a bi bɛ gor ni ŋu. Ɛ man dɔŋ malic ma kat ma kuɛ kat in jɔw da, I'm sorry. Ɛ dɔŋ a derɛ ba ŋu ba ruac ni wala dɔŋ kuɛ kat in jɔw ti cuɔ̱ŋ thuɔ puc. A jɛ ni bä la̱r yɛ nɔnɔ bä jiöni yɛ kɔn. Gɔaa ni ɣöö garä bä gakä kɛ to the maximum. Kɔn ni kɛ ti kɔn luaŋä.